Hiăp Adai hrơi năm, tal rơma, hrơi Paskha. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ tui ơi Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yôhan črăn 15, mă mơ̆ng glông 18 truh pơ 21. Tơdah lŏn tơnah areh kơ gih, krăn bĕ gơñu areh laih kơ Kâo hlâo kơ gih. Tơdah gih mơ̆ng lŏn tơnah, lŏn tơnah khăp laih anŏ ñu pô. Tơpă yua mơ̆ng gih ƀu djơ̆ mơ̆ng lŏn tơnah ôh, samơ̆ lŏn tơnah Kâo ruah mă laih gih mơ̆ng lŏn tơnah. Yua anŭn lŏn tơnah areh kơ gih. Hơdơr bĕ kơ hiăp Kâo laĭ glaĭ kơ hăng gih: Hlŭn prŏng hloh hlơi ôh kơ khua ñu. Tơdah gơñu kơpĭ kơpet Kâo laih, gơñu amra kơpĭ kơpet gih mơ̆n. Tơdah gơñu djă hiăp Kâo laih, gơñu amra djă hiăp gih mơ̆n. Samơ̆ dŭm tơlơi anŭn amra ngă kơ dŭm yua kơ anăn Kâo, kơyuadah gơñu amra thâo Kâo pô pơđar laih Kâo. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta hmư̆ hră hiăp Yôhan laĭ anai: Lŏn tơnah areh, yua ñu ƀing gah rơngiao, ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ñu areh kơ ta, ñu plư ta mơ̆ng tơlơi đaŏ ta jing kơ đuaĭ tui glaĭ hăng gơñu. Ñu ƀuh ta hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi hiam mơnŭk mơnua, ñu plư lŏn tơnah ta, jing ta đuaĭ glaĭ hăng kơ ƀing ñu, jing kơ wơ̆t glaĭ wơr bĭt abih hăng Khua Yang Adai Yêsu Khua. Yua păn, yua ta hmâo Yêsu Khua mơ̆n mơ̆ng lŏn tơnah anai ta hơdip tui hmâo tơlơi mơak tơlơi yun kơ ta. Samơ̆ ƀing gah rơngiao ñu ƀu tui ôh ta. Yua ñu laĭ puăi kŏt ta, puăi čiăm ƀuăn kơ ta, wơ̆t hăng kơ Yêsu Khua. Ñu ƀrưh kơ lŏn tơnah ta. Ñu sa pơlom tơčư̆ juă ta, jing kơ ta đuaĭ glaĭ hăng kơ ƀing ñu. Samơ̆ pran jua ta gir iâu laĭ hăng Khua Yang Adai mơ̆n, kơ Yêsu Khua mơ̆n, jing kơ pran jua ta kơjăp. Gir kơter hăng lŏn tơnah anai, jing kơ hmâo rơnŭk rơnua, hmâo pran jua gir hăng Khua Yang Adai. Yêsu Khua yơh, pô Yêsu Khua yơh ñu pơtă pơtăn brơi kơ ta, jing kơ ta mŭt đaŏ hăng lŏn tơnah anai. Kơjăp bĕ, pran jua ta rơmur tu rơmon jing ñu pơtlaih yơh mơ̆ng ta. Sa wơ̆t dơ̆ng Yêsu Khua jing kơ iâu laĭ brơi kơ ta, jing kơ ta mŭt sa hrŏm tơma sa pran. Jing lui kơƀah mlư tu rơnang ôh. Jing ta pran jua ta tu rơnang anŭn, jing yang sat yơh laĭ tah pran jua ta. Yua ƀing gah rơngiao ƀu thâo hluh ôh hăng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi Yêsu Khua. Yua ñu čiăm ƀuăn kơ ta, jing kơ pran jua ta rơdu hĭ hăng Yêsu Khua. Anŭn ñu laĭ kơ lŏn tơnah ta areh, jing ta, jing ñu laĭ kơ ta, jing kơ pơtlaih đuaĭ hăng mơ̆ng anŭn tơlơi đaŏ, hăng tơlơi Yêsu Khua. Jing pran jua ta ƀu tui ôh. Hmâo Yêsu Khua mơ̆n tơlơi hơdip, hmâo Yêsu Khua mơ̆n hmâo anŏ ƀơ̆ng anŏ huă, sang anŏ ta hmâo rơnŭk rơnua. Bơni.